kodi otoyete mi ye karamo ke isim fulo luwa kan wolon munti yemin karan londo to abara moliyaje koy ba bara kanne ni o ke doron ibe kala konti janni be kawando kala fa andir ala tuwolo janna mu kumo fawati mi ya lon ko annin min bita qur'ano ko ye ko qum fa anzir fadita ko tajam idida kawando la da'wa la ba kodi ولكن نبراك يقوم القيام أمر المداومة بريك بني براك يقو فأنذر بمعنى مول كنكلا مول دندلا بل جنيب وكلا فأنذر نفسك قبل أن تنذر الناس إفو دندلا جنيب مول دندلا وتويتمي يكراوك بيردو كفر مبنتي وتوجيك كندو تاكابي بتا جاهلية لبنساتي قول bariya jahiliya ban loisin fuloka bariya min kana ta mandi moliya je fai ba ta mandi ka ko la sa fo moliya ko ala ko dim mambeti ya kila ko dim mambeti ya ay min la wakam akay ko wa rabbaka fakabbir akay ko idari manso ala ko waran ولكن النبي صلى الله عليه وسلم الله أكبر فكتب منك الله أكبر من كل شيء أنا نبغى تفهمون وتو ما دام أكوي مالي لقوة ورندي وتو سريو بين بتاو مالي يا ببارا ولا يا مالو بين بتاو مالي يا ببارا ولا محمد صلى الله عليه وسلم منا تاي ببارا ولا نمنا مفلان جواتي إذن من بتا ساتي كونو إني لا سيرتيفيكيت سبحان جوا من الأنديكي هكاكم ثيابك فطهر نين كران نياني كوي كمينة فنيه ولم إلى دندي كوساني عندي كولا فوي وانجنبا يندك كراندي ويا ما جمالهم في أفنان كراندي ويا إلى دندي كو أسنى عندي بالقرآن وما فكيلا يكو إلى دندي كوساني عندي ده يلا مني أصاب هرابو كونو دندي كاكينو ما يكاكيني عندي ده ثوبون دندي كجمالو دندك جمع كاكلي أثواب لنا دندك جمع كاكلي من لا ثياب جنب الكم على جمويد فلا ما فايك وثوبك إلى دندك كليو فلان ما فايك وأثوابك إلى دندك جماليو سبحان كايلك وثيابك إلى دندك جمع مودول ساخو موي لا دندي كو بي سن ياندي با فو ماري لا دندي كو كادو نو دون نكو لوبو انا جاموي با وثيابك منك مفردوتي فمنك جمع القلة جمع الكثرة وثيابك وفئالك ما هو أفعلك الجاموي دي أكاي بوي لا دندي كولو سن ياندي فتحر أما فاجيني أموتا يا قوة القرآن وقل جيني أموتي جيني وكان وقوة يقول فعلى سورة البقرة آية كم آية عن النور عن الفلا عن سورة الحج آية عن الور بل على بافر إبراهيم وإذ أهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي قبل ألك إبراهيم وإسماعيل يا رب وسلم هقول لك سافر ولنجي تالي أخوبا أي بلا ولا با سورة الحج أقول نادي هاي من إبراهيم وإذ بوعنا لإبراهيم مكان البيت هقول أن طهر بيتي دي سنة بو وسلم دا يقول با بلاك عيسى يقول إني رافعك ومطهرك فايا كوجي اللبن وتعرف أن يكون مانك كجيتا كسافلوكو ولكن القرآن جيوب كفو منا وإن كنتم جنبا أي من فوق فالطهر هذا كما التطهر ولك كجيلا تطهير وبقى كجيلا ومعنى الجمع أتولى أنكو هل قد التيمي ومنا تبنى فوق جاء كونا تهما ألا لا إما جاء بقى كمو ما يفتح albuka ko yulin plastic o albuka deda alkamin fanan nin albuka deda
fal ka wade da bam nte bukade da tol bukade da wala kumo mo so ma da plastic wala alim kumo mo de wa thiyabak fatahhir walam tandikoka pala jato ma bonyami woto nganiyo fananka balo kamalindi wanyamale haka ma bo wanyamale Omar koye fi riwaya innama al-a'malu binniyat woto ingania saniyandi ala dammaye koto moyde ingania saniyandi ala dammaye ibita kampularole la ibita jika jimale tandila molla ibita karambaliyale banna ibita jikantayale banna otoyɓe min kala kuwo kuyba kala ake ala dammaye kana ke duniya ni ake duniya ɓe mistake akay ko wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir ay min landaji akay ko wa rujuza fahjur e ko sadam aɓe kitabol kono e ko jalam bar kila nene man jalam batu kila nene man sujudu jalaye kila nene man ta makka ka fo jalaye ten hite ba yamalla ñaadide kay jam fa jalam wala barin ko qur'an o dammale ka fam fasal ولكن النصر فلافالية سورة المزمل عن سورة المدثر فسورة المزمل أمويا من فاي هكاك واصبر على ما يقولون هكاك واحجرهم حجرا جميلا ولكن أكاك واصبر صبروك واحجرهم أكو الرجس كتوم من تكما كنتم kumo min ka mo nondi kumo min ka mola to kendo tinya kumo mi ya lonko aka molu judundila ala ko kila ko wahdurhum hakay ko jamfa kane jube o kumola hakay ko kana fale ni kuma foye kane fale ita min karanta bini tata gam sati ko ne ka wando do fay ba fala e masha Allah wal natala e baka wala fo wal falam me taw imalon imetaw de kana jusu boy kam makati ita fana manke masha Allah katu masha Allah manke toti ifana kana jusu bo wala jusu bo kuta woti ne ko masha Allah fa ko to nyaalo masha Allah ifana ya fa masha Allah fondema songo mambamba bana ye ko masha Allah de jusu bo bake putum puto yeta o mambete ya ifana ya fa masha Allah kadu fo ve nyinya da ninga jen kamina fa masha Allah yalon tol ka sonka kuwalla ani dindin wal fo buka sonkala mo ko nya masha Allah mala ya fa masha Allah tan haji wala kamun da siga sabala ni ataya minna sun karo kono yekkere wokkere je to laka ataya minna bambalol belaka ataya min bal midi ya kira do kuwata wala tin ne mo jaayo fasalin ko baso ataya minna be balo be fasalin ko baso kato ataya kadiya ni kono fati bari jaman fendo mo ataya mi mo dolong imana ti wo kam ya to ki tida baro to ka fo vende fo ga miro ki kalamo walakinna kako warrujuta fahjur moto ite ni tata poku mambete ya nyawonta fo fe mambete ya ada jaw mira jaw kuma jaw ku kenyo ya jaw kafu jaw kana kafu jeta ya bole kuma foima kana jusubo kato ina ta jambriya kaito dila ka munta koy tonyalon wal min ka kuma foye wal malon ni fana yalon ita foye ay mina lawo kam koten ako wala tamnun tastakthir talibol yaje somanda kana karam moto e kada samo ke suwo ko ye ronki dila ina karawo ke yengi adiyata bakere de fuaro la muso wuluta le date ka ko la muso wuluta e pumbo muta pumbo ba e ka kamina pumba mambul jabe abe pumbo la doro nin na fuluti la muso wuluta kontane ba ko busuwal be kana jansa fuaro nata la muso wuluta to yalum di wona tane ba problème wona tane jumala be furini boto di mali boto sanga fuaro aka bege kumbole fo wange to nyaati ba woto duniya be nyaami ite den karanta yi ban kana mire akilo kono ko wakat certificate o bati na leta bunjawol wole ete bunjawol wala certificate wala de
ولا تمنن تستكثر إذا قوة كلا أكن كمل كحرمة والسمبنيات نكمل على سيجو صوم هذا ما دي ويكوكو كدنيا بالا كندو جنيب فالا على باديلا نكوكو مولم جنيب فالا بتو ديلا جيل ني فالا تتات دي بروفا بكفارو كلاي فابي يكن كتلا ولا تمنن تستكثر هاي من اللبنجي أكايكو ولربك فاصبر نيمان صبري على لقوة كمل صبروا كتب مبنتي من نكا كموتو كمونيا أنين صبروا يمانكلي فالو لك كمونيا فالو يكافو تيجان بريكا مبرين سمان دافتي الويبو فالو كمونيا لابوكا هم بتاتا أبوك فنان بوكا كيلوكي فالو كمونيا لدي باري صبروا مبنتي يالون كو ننفمو من بتيا بارين ساكن ويفو جنفندا صبروا كتب مبنتي فما ممن بتيا إساك نو بريه فما جنفندالا يني كده بور أكناك ولم صبروا يبولا على لا يسيرونو كانوا دي كلاوك لونا ولونا كلنا وكلنا problem وبيكونا إذا بلوكم كلنا وكلنا مولو كي جوبي الحديث مالون كم مولو كي جوبي كلنا وكلنا إذا مستيكي كلين هكا كي موليا مستيكي كبلتي كلنا وكلنا نيتا من سنسوتو مولو بوكيلا كلامو كما يندين بانكوكا والبيمو فتين ولا تيسي حكيلو دواتو ولكن نبرين قرآن وفرطة وتنبوتم أقوى ولا تمنن تستكثر أقوى لربك فاصبر أقوى فإذا نقر في الناقور ليفون تساكي يكون إبتابل ولا كوشيليتو لكم إتيم ولا كتك problem وناتد bari certificate ro so ka bo class room o kono alon ko sayno mu jihadoti karama e ka foni ne ye begin agi ila karama bila ya fulo man karama bila ya karama fulo walakin na karama anen londi gino mankini ete karama le ken sayin ibita londo le yineka yemin karal ibita barala ibita karam na molu manyala ibita fendo karal na imam min karanjam wala be kala londi gino woti nimmoy londo soto wat wala ka sila alala nimmoy londo soto wat wala ka nanelo nimmoy londo soto wat wala ka lon ko da ko wala mati nimmoy londo soto ka lon ko atijannu anata jam abe bola jam nimmoy londo soto ka lon ko ya damin kam wolom ka ala patu kala ya maroke nimmoy londo soto ka lon ko nimmolu be kantale nimmoy londo soto be kafokam akalon ko amal londo soto وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم فآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين على من بيك لكم ومويلاتي على من بيتن على ما فردين كالكبايا على ما فردين